kuulitatud vile võib ka väikse hilinemisega aga siiski kõlada. Nii on ja läksime. Maardu linnameeskonna väravas number 69 Ilja Kasjantšuk kaitseliin, paremalt samuti number 6 Denisma. Ja siin tõesti esimese väga-väga ohtliku olukorra suudab Maardu linnameeskonna väravavaht pareerida. Nurga löök FC Floralt. Nüüd Kasjantšuk hindab olukorda natukene valesti ja siin on nüüd Flora küll võib öelda õnnega koos keegi Maardu kaitsetest lõi seal palli vastu Florakat, aga praegu tõesti... Kui esimeses olukorras Kasjantšuk päästis, siis nüüd välja tulekul küll eksis lõi seal rusikaga seda selle tsenderduse õhku ja näeme nüüd siin seda olukorda uuesti kordusest ja ründefaasis väga-väga oluline täiendus Maardule selleks hooajaks Mihhailov on ja ka hästi on mänginud siiamaani kui nüüd. Hästi linn tulemas ja otsib sealt ka tagant posti ja Ja nii lihtne see mäng ongi, väga kergelt lasti linnil tulla ja meil on mängitud napp 9 minutit ja kena löögiga paneb linn selle palli sinna paremale posti äärde ei olnud löög üldse tugev, aga väga-väga täpne ja tõenäoliselt ei näinud ka kasjand. Jermatšenko, seal saab päris osavalt rikitada, kas tõesti siin suluseisu ei olnud. Ei olnud, juu siis ei olnud, kui joonekohtunik nii otsustab, leidis Jermatšenko sööd seal Andreas Kiiviti ja Flora 3-0 ees Kiivitil kirjas hooaja viies väram, millega ta tõuseb siis meeskonnas lisases väravakõitid edetabelis teise ründ. Tuleb lisada, et võrdem siis huur kaal ka sellel on siiski, et koosseisud on viimastes mängudes olnud päris tugevad ja see on kindlasti... etendanud olulist rolli Markus Poom nüüd peale löögil ja Igor Ustritski suunab selle palli väravasse, taas nõuavad Maardu mängijad suluseisu taas joonekohtunik Tauno Remsoni lipp jääb maha ma ei võta siin selles olukorras sellega ei nõustuda ega mitte nõustuda lihtsalt siit minu positsioonilt seda mängijad personaalselt hakkama saavad näiteks Ustritski, kellel nüüd taas võimalus lüüa oma tänane teine ja tuleb Jermatšenkolt teine läbisööd liini taha talle ja kui see esimene tekitas küsimusi, siis see rünnak üldsegi mitte väga-väga ilus lahendus Flora ründajate poolt ja väga hea esiteks avanemine Ustritskilt kahtlemata Jermatšenkolt söötele, näeme siin kõike seda ilukordava söötu ja näeb siin kätt selles olukorras Kuulikov Jermatšenkol ja pall läheb Florale kõlab ka nüüd Kuulikovi lõpu üle 5-0 numbrid ei valeta mis tähendab siis, et see on FC Florale kolmas võit järjest ja Maardu linnameeskonnale kolmas mäng järjest, kus lahkutakse platsil mitte võitena ja